Kalau memang salah, ya katakan tidak nyambung, ya katakan tidak nyambung. Apa besok kita nggak akan ditanyakan di akhirat? Sampai iso maca kitab, sampai alim. Apa kok jegidik sampai? Kok meneng sampai? Ya apa umat ini? Kalau semua takut, Pak, nopo besok mboten wonten pertanyaan dah teng akhirat. Iki kiai-kiai alim-alim kabeh. Iki kok padha meneng kabeh. Al ulama warasatul anbiya, duduk habaib warasatul anbiya, duduk dal Kanjeng Rasul niku Isra Mi'raj namung sepisan dhewe ping 70. Lah kan ngoten kan. Kanjeng Rasul ora tahu hataman ana di jerone WC, dhek cek enake hataman di jerone WC. Kan berarti pengen dadi nabi kan ngoten kan. Kula wau melebet ngriki diceluk Habib kali Bansar. Waduh, kila okoi terus iku. Diceluk di tengah bising dan hingar-bingarnya zaman, ketika kebenaran kerap tertutup oleh retorika manis dan janji-janji semu, berapa banyak dari kita yang rela terlelap dalam ilusi. Ulama adalah benteng terakhir kejujuran. Ketika ilmu dikesampingkan demi prestis dan kebohongan dibungkus dengan kesucian, haruskah kita tetap diam? Malam ini bukan sekedar tentang kata-kata. Ini adalah seruan keberanian tentang menjaga ilmu, menegakkan kebenaran, dan membangkitkan akal sehat yang sempat tertidur. Ahlul Badipun Mbah Nur Salim kang kawula mulyakaken, muji syukur kita dumateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi kula lan panjenengan sedaya dikersakno hadir dhateng mriki panggon sedanten menika atas hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Ben kula lan sampean kabeh ora kepincut nanggone omongane wong sing ahli ngomong. Nggih, pomong. Kok guyu. Lah nggih. Ben ora kepincut nanggone omongane wong sing ahli ngomong, kita kokoh dhumateng para guru kula lan sampean kabeh. Inggih menika wonten Dik Mbah Nur Salim, Mbah Yai Jasim, Mbah Yai Hasyim wonten ing mriki panggonan. Kanca-kanca sedaya kang kawula mulyakaken, kanca-kanca sedaya kang kawula cintai. Alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya dikersakno balik dhateng kecintaan kula lan sampean kabeh, balik dhateng para ulama. Sing pundi kemarin-kemarin cinta kula lan sampean kabeh lagi teruji kepada orang-orang yang tidak berhak untuk dimuliakan. Cinta kula lan wingi mula lan cinta kula lan panjenengan kabeh teruji cinta kula lan panjenengan kabeh kepada guru, kepada al ulama warasatul anbiya, teruji oleh omongan yang indah, teruji oleh omongan-omongan yang sangat menggiurkan, yang mana saking menggiurkannya itu saking nemene sampai pengen ngalah no Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal Kanjeng Rasul niku Isra Mi'raj namung sepisan dhewe ping 70. Lah kan ngoten kan. Kanjeng Rasul ora tahu hataman ana di jerone WC, dhek cek enake hataman di jerone WC. Kan berarti pengen dadi nabi kan ngoten kan. Lah iku dimulyakno lah, sementara kula lan sampean kabeh kelawan napa jenenge kelawan indahnya omongannya mereka niku kepincut kula lan sampean kabeh kepincut. Mula teko niku dengan istighosah Nahdlatul Ulama, dengan
pikiran saben bengi kita kembalikan semuanya ini balik dumateng para guru, balik dumateng ingkang mulang kula lan sampean kabeh alif ba ta sak jim niku wau. Niki kanca-kanca kang kula mulyakaken. Donya niki dibagi macam-macam carane. Bangsa Eropa menguasai dunia dengan penjajahannya. Buktine napa? Bangsa Eropa menjajah Indonesia dengan kekejamannya. Bangsa Eropa menguasai Amerika, menguasai bangsa Apache, menguasai bangsa Indian, itu juga dengan kekerasan. Bangsa Eropa menguasai Australia juga dengan kekerasan, yaitu suku aborigin pada dibantai. Yang semuanya adalah teori bangsa itu macam-macam corone. Lah bangsa Eropa menguasai dunia dengan cara penjajahannya. Bangsa Cina menguasai dunia dengan cara apa? Dengan cara keuangannya. Dengan cara perdagangannya, akhirnya dia membeli tanah, membeli bumi, kita dituku, didik, akhirnya lek kula lan sampean kabeh gak sadar, maka habislah negara Indonesia ini terjual kepada orang-orang Cina. Jadi Cina ini menguasai dunia dengan keuangannya. Mereka dapat dari mana uang? Karena memang teorinya mereka adalah berdagang. Mulakno wonten dawuh saking Kanjeng Rasul, ojo tandurana bumimu senajan mung sakilan. Tandurana bumimu senajan mung sakilan. Lek gak iso awakmu oleh nanduri, mongko sewakno. Lek awakmu mbok sewakno krasa rugi, parokno. Lek mbok parokno gak iso, lah lek arep mbok dol ya dolen tapi gantenono. Lah bahasa gantenono mosok oleh didol kan berarti ora oleh didol kan. Gadekno. Lah niki kanca-kanca sedaya. Berarti kula lan sampean kabeh aja dodolan bumi. Krana napa? Krana Allah gawe lingkungan blok padha katon, wis digawekno lingkungane sawahe. Bumine niki kanggo napa? Kanggo kehidupane wong-wong pedukuhan padha katon. Aja terus didol nanggone BMT apa jenenge nanggone apa? Nah, engko BMT engko didol nanggone Cina. Lah kan payah juga kan ngoten kan. Dadi kula lan sampean kabeh monggo kompak dadi siji. Ndek Dukaton ana dodolan Indomie ya monggo tuku ndek Dukaton. Ndek Dukaton ana dodolan beras ya tuku ndek Dukaton. Kita kompak satu komando. Lho ngoten niku lho kanca-kanca sedaya. Niki teorine bangsa-bangsa kanggo menguasai dunia. Nggih. Lah ana samane sijine bangsa Yahudi. Bangsa Yahudi carane pengen menguasai dunia dengan apa? Dengan omongan. Ini ku wau carane pengen menguasai dunia dengan omongan, yaiku wau Isra Mi'raj ping 70. Lah kan ngoten niku pengen menguasai dunia deh. Terus mari ngoten maca Quran hatam Quran ping 7 dalam sak ngisingan lho kan. Padahal ajaran kula lan sampean kabeh maca Allah wae nek jero jeding niku gak oleh, niku makruh, iku hanya oleh krana nawaitul wudu alirafil hadasil asghari fardhon lillahi taala. Hanya itu tok sing oleh. Non tujuh maca Quran nek jero jeding bukan pada tempatnya. Lah niki kula lan sampean kabeh kudu iso mikir.
Ojo gampang-gampang tertipu dengan omongan rayuan manisnya mereka, dengan pangkat derajatnya mereka, dengan gayane iso miber sembayang ono di Mekah. Lho kaya ngoten niku. Gak tahu sembayang padahal ngomongnya sembayangnya di Mekah. Padahal ya gak tahu sembayang. Padahal syaratnya dadi ulama adalah sembayang ngaji, sembayang ngaji. Koyok zamane ceritane ana kurma bosok-bosok dituku wae krana apa krana gawe tombo. Lho critane kan eling sampean kan? Lah iya, iku lho ulama. Sing dipikiri apa? Sing dipikiri ngajine Kang Sunari. Sembayange Kang Sunari dipikiri. Dipikiri Kang Sunari ki ngetokno zakat apa durung? Kang Sunari ki wis haji apa durung? Nah niki kanca-kanca ingkang kawula mulyakaken. Mula teka niku monggo tetep ngaji nang ulama, al ulama warasatul anbiya. Duduk habaib warasatul anbiya duduk. Nggih. Napa nih? Dikabehaken. Lho nggih wong-wong iki paham, aja akeh-akeh, aja akeh. Nggih. Aja melok-melok nang wong ngedhukno sing yakin ngedhukno rantai teko langit iku barang. Rantai emas teko langit, golek emas bojone gak nemu kan ya. Lah niki kanca-kanca sedaya, aja kepincut nanggone omongane wong-wong sing pengin dimulyakno. Hati-hati kanca-kanca sedaya, zaman niki wau niku lho nggih, wong Eropa menjajah dunia dengan penjajahannya, dengan kekerasannya. Bangsa Cina menjajah dunia dengan keuangannya. Bangsa Indonesia menjajah dunia dengan akhlaknya. Gak percaya? Ayo kono buktekno wis kelilingo. Masih senajan nok Mekah niku kula lan sampean kabeh dihormati ana di Mekah, bukan karena apa? Karena akhlak kula lan sampean kabeh. Non, sampai wong kono paham bahasa Indonesia bukan karena apa? Karena akhlak kula lan sampean kabeh. Lah, wong Yahudi menjajah dunia dengan omongan manisnya. Mulakno aja gampang-gampang percaya. Niki lho kanca-kanca sedaya ingkang kula mulyakaken. Mugi kanthi kita hadir wonten mriki nawaitu hormat lahiripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ngkhalibah guru kula lan sampean kabeh Mbah Nur Salim lan Mbah Yai Jasim ndadekno kula lan sampean kabeh balik nang asale kula lan sampean kabeh yaiku balik nang bangsa Jawa sing ngerti Jawane sing ngerti mlebet ngriki diceluk Habib kali Banser. Waduh kiloko iki terus iku. Diceluk Habib kula. Kula sanjang kula sanes Habib terus iku. Kula tiyang Seladi. Mbah buyut kula Seladi. Mbah buyut kula Sidogiri. Juga kepada Yai Sofiyuddin bin Yai Jasim, Yai Ali Muhdari dan sedaya para kiai ingkang kula mulyakaken. Jadi ngapunten kula sanes Habib Pak nggih, sanes nggih. Mungkin kula digarap kali Yesus Adi ngene. Nek kula ngomong Habib kula digarap ngene. Juga yang saya muliakan Kiai Ahmad Suadi Abu Amar yang barusan telah menyampaikan mauidhahnya. Para hadirin wal hadirat yang saya muliakan, dulu di Afrika Selatan, tadi kalau Kiai Ahmad Suadi cerita Eropa, kalau cerita Afrika, podo iso, podo iso. Saya akan buka sejarah Afrika Selatan. Afrika Selatan itu ada punya orang besar namanya Nelson Mandela. Presiden pertama Afrika Selatan yang berkulit hitam. Yang berkulit hitam. Dan Nelson Mandela memerangi politik apartheid. Dulu teng Afrika Selatan niku ada perbedaan warna kulit. Ya.
Kalau kulit hitam itu kelasnya di bawah. Kalau kulit putih itu kelasnya di atas. Tidak boleh kulit hitam menempati jabatan-jabatan penting. Ya. Nih. Kita ini kadang di Indonesia ini, kita ini sedaya pribumi, tapi kita dianggap kelas bawah oleh Belanda dan klan sebelah yang bukan pribumi. Padahal kita pribumi, yang punya Indonesia ini kita, yang memerdekakan Indonesia ini Mbah Puyut kula kali panjenengan, kiai-kiai pribumi, ulama-ulama Nusantara, gak ada campur tangan orang lain. Mari kita berpikir cerdas, mumpun gampang dibodoh-bodohi, digoblok-gobloki. Kita jadi santri yang cerdas, santri yang waras. Sing cerdas, sing waras. Berarti le sing anu niku nggih boten waras. Wonten dawuh Kanjeng Nabi, likulli syai'in di'amatun wa di'amatul mar'i aqluhu. Setiap sesuatu itu punya tiang, dan tiang manusia adalah akalnya, kecerdasannya. Akal itu penting. Makanya gunakan akal ini. Jangan mau didoktrin-doktrin, jangan mau di framing, jangan mau digoblok-gobloki. Kita ini kelas tinggi, kita pribumi. Kita yang punya Indonesia ini, bukan mereka yang punya Indonesia. Gini apa nggih? Niki ketularan Yesus hati pun niki. Ketularan kula niki. Tadi Nelson Mandela ini memerangi politik apartheid. Dia tidak setuju dengan kasta kulit hitam di atas, kasta kulit putih di atas, kulit hitam ada di bawah. Ini Nelson Mandela nggak mau. Bahkan sampai di dalam memperjuangkan idealismenya, prinsipnya, Nelson Mandela sampai dipenjarakan. Nggak masalah, Pak. Tidak semua orang yang dipenjara itu salah. Tidak semua. Kita baca sejarah, nabi-nabi itu banyak yang dipenjara. Nabi Ibrahim pernah dipenjara oleh Raja Namrud. Pernah dipenjara. Nabi Yusuf suwe teng penjara. Banyak. Atau kita tarik lagi ke bawah lagi. Imam mazhab kita yang 4, hanya 1 yang nggak pernah dipenjara, Imam Syafi'i. Kalau yang 3 pernah masuk penjara. Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal pernah dipenjara karena memperjuangkan prinsip kebenaran. Makanya kita harus berani mengatakan yang benar itu benar, yang hak itu hak. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna jatinabah. Ya Allah, nampakkan yang benar itu sebagai yang benar, nampakkan yang hak itu sebagai yang hak, dan beri kami kekuatan untuk mengikutinya. Wa arinal batila batila, nampakkan kepada kami yang batil sebagai yang batil, yang salah sebagai yang salah, beri kami kekuatan untuk menjauhinya. Kalau semua takut, Pak, nopo besok mboten wonten pertanyaan teng akhirat. Iki kiai-kiai alim-alim kabeh. Iki kok padha meneng kabeh. Kok padha jegideg kabeh. Nandi ilmune nandi. Kalau memang tidak setuju, sampean katakan, dalil sampean katakan. Oh, yang benar ini, klan sebelah ini benar nyambung kepada Kanjeng Nabi. Keluarkan kitabnya. Keluarkan. Kalau memang salah, ya katakan tidak nyambung. Ya katakan tidak nyambung. Apa besok kita nggak akan ditanyakan di akhirat? Sampai iso maca kitab, sampai alim. Apa kok jegideg sampean? Kok meneng sampean? Ya apa umat ini? Makanya saya setuju dengan Gus Abu Ammar ini. Gus Adi ini berani mengatakan yang hak itu hak,
Berani yang mengatakan dia yang batil-batil. Jadi seperti yang dilakukan oleh Nelson Mandela, ya, di dalam memperjuangkan yang hak. Walaupun Nelson Mandela Kristen, Katolik, Ortodok, Kristen Pak, Nelson Mandela ini Kristen, tapi perjuangannya luar biasa. Sampai akhirnya kemudian sampai ditahan Nelson Mandela, tapi setelah itu dia berhasil dan menjadi presiden pertama kulit hitam di Afrika Selatan. Dengan apa mereka? Nelson Mandela ini dengan apa? Dengan ilmu katanya. Sampai di kalangan akademik itu masyhur perkataan Nelson Mandela ini. Apa kata Nelson Mandela? Education is the most powerful. Education is the most powerful. Ilmu adalah senjata utama dan ampuh. Itu kata Nelson Mandela. Education is the most powerful weapon. Pendidikan, ilmu adalah senjata utama dan yang ampuh. Jadi apa yang diperjuangkan Nelson Mandela juga apa yang disabdakan oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala li ajamiyyin ala arabiyyin wala li abyada ala aswada wala li aswada ala abyada illa bittaqwa. Tidak ada kelebihan untuk orang Arab mengalahkan orang non Arab. Enggak. Kalau hanya semata-mata karena rasnya, karena bangsanya, tidak ada kelebihan bagi orang Arab atas orang ajam, non-Arab. Juga sebaliknya, tidak ada kelebihan bagi orang ajam atas orang Arab. Tidak ada kelebihan bagi orang kulit putih atas orang kulit hitam. Atau sebaliknya, tidak ada kelebihan bagi kulit hitam atas kulit putih. Illa bittaqwa, kecuali dengan takwa. Kecuali dengan prestasi, kecuali dengan ilmu. Seperti apa yang telah dilakukan oleh almarhum Sahibul Haul, Kiai Haji Nur Salim dan Kiai Haji Jashim. Kalau niki teng Kiai Jashim, beliau sendiri yang ngomong ke saya dulu ketika saya sowan. Kau niki putuku. Kau niki putuku terus yang dawi. Aku mbek Kang Hanan, Kiai Abdul Hanan mbah saya. Aku mbek Kang Hanan kakang adik. Aku nyeluk ngakang. Ngeten. Tadi nanti tasik sugenge kula beberapa kali sowan kepada beliau. Bahkan saya ingat saya pernah dikasih amalan Hizbul Khafi oleh beliau. Itu pernah diberikan ke saya Hizbul Khafi. Mungkin panjenengan sami nanti diparingi Hizbul Khafi ini kali beliau. Jadi oleh karena itu maka ada ungkapan kiai sepuh kita. Nopo dawe, makanya bagi saya ilmu lebih utama daripada nasab. Kalau nasab sama-sama nasab nih sedoyo nih insyaallah. Sami-sami nih. Cuma kan lek nasabe podo, keng nasibe gak podo. Mun candring metu mun pangaro Pak, pangatero padhe. Keng pangaro sedak padhe. Mun pangatero padhe, keng pangaro sedak padhe. Lek nasabe podo. Podo satu buyut, tapi nasibe sing ora podo. Ini. Jadi bagi saya ilmu itu lebih utama daripada nasab. Ilmu lebih utama daripada harta kekayaan. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Estu. Bisa dibuktikan. Kalau kepengin takon teng sampean, sakniki misale mungkin dalu Pak nggih. Mungkin dalu malam Jumat. Wonten undangan teng jenengan. Oma kulon saking griyane jenengan wonten undangan pengajian. Oma wetan wonten undangan duman duit. Kira-kira sampean yang sing teng pundi? Jame padha, Pak. Gak iso dinyanyi kabeh gak iso. Kudu milih salah satu. Ayo jujur, milih ndi sampean? Nang kulon apa ngetan? Etan kan?
Gak cocok kan ambil jawabannya kok. Terus ilmu luwih utama. Ternyata sing ngetan apa ngulon Pak? Ngetan, tetep ngetan. Mek dibolak-balik paten ngetan nggih. Ketara wae wong kene iki berarti mata duitan kabeh iki. Doyan duit iki berarti. Ngapunten. Jadi ilmu lebih utama daripada nasab. Contoh sani, misalnya wonten kenduri kundangan, nggih. Wonten Gus tapi goblok. Bodoh, nggih. Wonten ustad nasabe kalah tapi alim. Kira-kira sing dikon ngomong niki sing pundi? Hah? Ustad sing alim lek Gus emas tapi bodoh, kate ngomong nopo? Nggih napa nggih? Niku fakta Pak, realita niku. Nggih napa nggih? Nggih. Mesti ustad sing ora pati nasab niki sing dikon ngomong ngeten. Makane ilmu niku penting, Pak. Penting ilmu. Lan napa putra putri kula panjenengan monggo dipondokkan. Kalau bisa dipondokkan. Di mana? Terserah panjenengan. Pasuruan niki nggene pondok nih. Pondok Katon niki nggene pondok. Pasuruan nggene pondok. Terserah panjenengan pun sing diremeni kali jenengan. Yang penting mondokkan anak-anak kita. Karena biar dapat ilmu dan biar dapat akhlak. Ya. Dapat akhlakul karim. Tapi Pak, ada kalau mirengaken dawuh Yai Suadi. Wong Indonesia ini terkenal akhlaki. Terkenal api, terkenal kiai-kiai ini terkenal tawadhu'i terkenal. Husnudzonni terkenal. Tapi ada sisi negatif, Pak. Krono terlalu tawadhu, krono terlalu husnudzon digoblok-gobloki. Iki jarane keturunane Kanjeng Nabi. Enggak, Mbok. Wis percaya, mboten diteliti. Niku sisi negatif dari terlalu tawadhu. Terlalu husnudzon. Jadi ada sisi negatifnya juga ternyata. Terlalu tawadhu, terlalu husnudzon. Akhirnya dibodoh-bodohi, digoroi. Digoroi gelem mawon. Digoroi gelem waku. Di tubuhku mengalir darah Rasul. Kita percaya mau tanpa menteliti. Maka gunakan akal cerdas, gunakan akal waras. Akal cerdas, akal waras. Kira-kira terus wau sakit menurunkan rantai emas dari langit niku kan kebablasan wonten Mi'raj 70. Kate nggawa mbek. Terus kan ngedabrus niku kan ya. Ngedabrus bahkan kata ulama sapa sing ngaku-ngaku Mi'raj karena Mi'raj ini pangkatnya Nabi dan Rasul. Murtad dia. Lihat kitab Asy-Syifa. Silakan lihat kitab Asy-Syifa. Silakan lihat kitabnya Hadratus Syekh Ki Haji Hasyim Asy'ari. Silakan lihat. Beliau memurtadkan orang yang mengatakan pernah Mi'raj, pernah ketemu Allah. Niku pangkatnya Nabi lan utusan nih. Lek golongane kita ndak mungkin, tak bisa. Murtad niku gawe-gawe, goblok-goblokin. Ngedabrus. Terus ya ini ngedabrus. Tadi ilmu niku penting, monggo putra putri kula kali panjenengan dimondokaken. Kula anak niki 6, Pak. Sedaya mondok, Pak. Sedaya mondok, anak kula 6. Sedaya mondok. Kula mboten sane cuma ngongkon tok teng sampeyan. Sampai terakhir anak kula wonten sing mondok teng Timur Tengah, nggih. Teng Timur Tengah. Saking senenge kula teng pondok, nggih. Saking senenge kula teng pondok kersane lek kula kali panjenengan mondokaken anak, mboten wonten rugine, Pak. Tidak ada ruginya. Biaya yang kita keluarkan itu akan bernilai pahala. Akan bernilai pahala. Dan akan dilipat gandakan oleh Allah. Silakan baca surat Ali Imran. Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Surat Ali Imran. Quran niku wonten 30 juz.
Suratnya ada 114 surat. Ayatnya ada 6.666 ayat. Kalimatnya ada 75.450 kalimat. Hurufnya ada 1.025.000 huruf. Percaya Pak? Percaya? Nggih, saya jawab percaya sampean. Lek sampean nggak percaya, gampang lek musuh kula. Itu ngende. Jadi itu Al-Quran dawe firmane Gusti Allah. Allah dawuh matsalul ladzina yunfikuna amwalahum. Perumpamaan orang yang menginfakkan, membelanjakan harta kekayaannya fi sabilillah, di jalan-jalan Allah. Kemudian saya buka tafsir kabir karangan Syekh Fakhruddin Ar-Razi. Itu beliau menafsirkan fi sabilillah itu adalah, yang pertama adalah biaya yang dikeluarkan untuk membela agama. Yang kedua, min jami'i abwabil khair, terus. Semua pintu-pintu kebaikan yang kita belanjakan untuk semua pintu-pintu kebaikan itu termasuk fi sabilillah. Kehormatan sebuah bangsa dan iman manusia tidak diukur dari garis keturunan atau gemerlapnya kedudukan, melainkan dari kedalaman ilmu, kemuliaan akhlak, dan ketakwaan di hadapan Sang Pencipta. Jangan biarkan ketulusanmu dimanfaatkan oleh kebodohan. Jadilah jiwa yang cerdas, yang berani berdiri di atas kebenaran, dan yang terus menyalakan cahaya pendidikan bagi generasi masa depan. Sebab pada akhirnya, di hadapan sejarah dan akhirat, hanya kejujuran dan amal nyata yang akan bertahan. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan share untuk mendukung channel ini. Sampai jumpa pada video pembahasan berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.